Bismillahirrahmanirrahim. Arhamar-rahimin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid Nahdlatul Wathan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أما بعد. Al-Mukarramun, dane-dane para asatid, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh yang tiang hormati dan muliakan. Singkatnya, seluruh hadirin jamaah majlis taklim yang mudah-mudahan kita semua senantiasa dipelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah senantiasa menjaga iman dan Islam kita sampai kita mati dalam iman dan Islam dengan husnul khatimah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga kita, keluarga kita, sahabat handai tolan kita, kaum muslimin muslimat, seluruh umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah menjaga kita dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang berbahagia, mari kita awali dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Di waktu yang sangat mulia ini, waktu salatul maghrib, alhamdulillah, kita diberikan taufik oleh Allah untuk melaksanakannya secara berjamaah dan dilanjutkan dengan wirid dan doa dan dilanjutkan pula dengan iktikaf, berada di majlis doa, majlis zikir, majlis ilmu. Ini semua adalah nikmat yang sangat luar biasa yang mungkin orang di luar sana tidak bisa melaksanakannya. Maka ini adalah nikmat yang wajib kita syukuri dan mudah-mudahan senantiasa terus-menerus bisa kita laksanakan seperti ini, dan seluruh doa, ibadah, istighfar, taubat kita mudah-mudahan semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam juga kita haturkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dari dunia, lanjut ke alam barzakh, lanjut di yaumil qiyamah, lanjut di dalam surga nanti. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat, pertolongan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih tatkala kita lewat di siratal mustaqim menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang berbahagia, selanjutnya mari kita lanjutkan pelajaran nasihat dari seorang ulama besar, waliyun min awliyaillah, qutubul aqtab min sulalati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu dari keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan kita nasihat bagaimana menata mata batin kita, bagaimana menata hati kita, di mana hati adalah menjadi tempat satu-satunya yang dilihat, dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Allah tidak melihat, menilai pelungguh sami dari rupa, bentuk tubuh, Tetapi hanya Allah menilai pelungguh sami bagaimana hati kita semua. Maka untuk menata hati ini, Al-Imamul Haddad, Syekhul Islam, Qutbud Da'wah wal Irsyad, Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad memberikan kita pelajaran-pelajaran yang kita akan lanjutkan ila qaulihi. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimin bi ulumihi wa ulumihi wa ulumi sairis salihin fid daraini. Amin. Fa qauluhu ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih," amrun minhu azza wa jalla li ibadihil mu'minin bitaqwahu. Wa ka'annahu subhanahu qad jama'a fit taqwa jami'al khairatil ajilati wal ajilati. Thumma amara ibadahul mu'minina biha liyafuzu wa yazfaru bima ja'alahu fiha minal khairi was salah was sa'adati wal falah rahmatan bi ibadihil mu'minin wa kana bil mu'minina rahima. Kemudian Al-Imam Al-Haddad memulai kitabnya dengan firman Allah yang sangat luar biasa, yang bila kita jadikan menjadi pegangan dalam hidup kita, ia tetegel, ia teturut, ia teamalan, ia tejaga, ia teisi, maka sesungguhnya kita akan mendapatkan seluruh kebahagiaan, kesenangan dunia dan akhirat. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Perintah ini diawali oleh Allah dengan panggilan yang sangat lembut. Pelungguh sami dipanggil dengan gelar yang paling tinggi. Saq ican pelungguh sami gelar beriman adalah Allah. Maka tidak akan pernah ada di muka bumi ini orang beriman kecuali atas izin Allah. Dan siapa yang diizinkan Allah, maka itu salah satu ciri Allah akan membuat orang tersebut menjadi bahagia dunia akhirat. Sampai-sampai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ingin melihat orang beriman, tapi Allah belum mengizinkan, tidak mungkin bisa terjadi. Betul-betul iman niki jaq perkara saq enggaq-enggaq jadi tegel adalah Allah. Hak Allah, milik Allah, sai-sai ticanin, maka sesungguhnya dia dikehendaki oleh Allah. Ia tetunah siq Allah Ta'ala. Orang tersebut dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun pelungguh sami mencintai Allah, itu biasa, kewajiban. Tetapi Allah mencintai hambanya, itu yang luar biasa. Maka orang beriman adalah orang yang mahbub indallah. Orang yang dicintai oleh Allah. Maka modal utama pelungguh sami selamet diberikan oleh Allah. Kunci pertama pelungguh sami jari dengan selamet, eraq leq jelo kiamat, tican siq Allah Ta'ala, itulah iman. Allah memanggil kita dengan gelar yang paling tinggi, "Ya ayyuhalladzina amanu." Iman. Wahai orang-orang yang beriman. Maka jangan pernah sia-siakan pemberian Allah. Setelah kita diberikan iman, di sana baru ada perintah, "Ittaqullah." Jadi iman dulu, baru takwa. Sendeqman toloqan aiq, takaq bejulu. Takaq. Ndeq niniq tumpah aiq lamun ndeq naraq takaq. Jadi takaq bejulu. Takaq nenu adalah iman. Jadi tican tuah takaq siq Allah Ta'ala. Kari ngisiq, ittaqullah. Takut ke jok Neneq, pacu ke jok Neneq, nunduk ke jok Neneq, nurut ke patiq. Isiq takaq senu. Engkah saq tican takaq muq sia-sia. Ndaraq guna. Lemaq teketuan, wah kebeng takaq laeq leq dunie, mbe isin, cobaq mai. Ape isin? Lamun isin amal saleh, amalan salehan maqbula jaq, maka itu akan mendapat apresiasi oleh Allah Subhanahu wa Taala, akan dapat penghargaan. Ie saq tetican balesan siq Allah Taala. Laguq demen teperiksa, mbe wah kebeng takaq laeq, mbe isin, tebukaq-bukaq kosong. Ape ndeq isi? Percuma kebeng. Ndaraq gune takaq lamun ndaraq isi. Japaq teh. Nah, masya Allah. Itu adalah al-iman wi'a'ut taqwa. Iman itu adalah takaq isiq takwa niki. Laguq isi endah, takaq endah, ndaraq isi, ndaraq kenen. Isi endah ndaraq takaq, ndaraq kenen endah. Jadi iman dengan takwa sesungguhnya satu kesatuan saq ndeq kanggo pisah, ye pun ndeq naraq jarak. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Sampai-sampai ahli bahasa mengatakan, ya fungsin aliful wasal. Ndeq tekena, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Tetapi, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ahli bahasa mengatakan, itulah hikmah aliful wasal. Seolah-olah iman dengan takwa ndeq kanggo pisah. Maraq aiq Aqua ni. Taon tekelin nane ni. Sopoq taon ni. Nempel aiq seni kance takaq. Adeq menu iman kance takwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Jadi iman tanpa takwa ndak ada gunanya. Takwa juga tanpa iman sama tidak ada gunanya. Dakaq jaq lueq siq te beramal, bangun masjid di mana-mana, laguq ndeq sembahyang, ndeq puase. Ndaq gune endah. Atau nane tepuase, masya Allah. Puase dengan sepanjang tahun. Laguq ndeq beriman. Sebab banyak orang non-muslim berpuasa alasan kesehatan. Be contoh, dengan kari seminggu ne atau operasi, puase julu. Ya kan? Puase. Dakaq jaq ndeq beriman. Tesuruh puase siq dokter. Karena orang non-muslim itu mengambil manfaat dunianya saja, lahiriahnya saja, yaitu sehat. Maka banyak orang non-muslim puase ndeq mangan nginem. Laguq ndeq beriman, araq gune? Ndeq naraq. Pelungguh sami lengkap kita punya. Maka siapa yang kembali kepada Allah lengkap iman dan takwa dia punya, maka itulah orang yang selamat. Barang siapa yang kembali ndeq cara lengkap, ie aran manusia batal aran seni. Ndeq jari manusia, batal jari manusia. Ape jarin? Wuqudun nar. Ie siq terok api nerake leq. Jari kayuq jari. Maka mudah-mudahan kene ndeq tejari manusia saq batal. Lueq manusia batal penoq. Manusia batal. Batal jari manusia. Kenapa? Mungkin iman dia punya, tapi takwa tidak ada. Atau takwa mungkin dia punya, laguq iman ndeq naraq. Contoh. Lamun tedait dengan, masya Allah, girang tiang bedait, tetu penyabar, pemurah, masya Allah. Ndeq ncere girang sili, ndeq ncere iar batur, laguq bejumat endi. Lamun tenaq bejumat, alo be kamu hari. Puase endi? Ya ndeq puase papuq. Ndeq. Wah, kedung kendeq tao hari anak. Wayu ni. Ndeq puase. Tetu jaq penyabar. Ndeq ncere pelit. Pemurah. Araq gune. Atau sebalik, weh, masya Allah, jamaah ndeq kanggo telat. Masya Allah, Jumat apalagi, bahkan masya Allah, sampai betelakar bedeng te. Laguq kepelin tutuq balung. Pengomel eke. Ya. Adeq saq berembe enten, oleq dalem iman senu solah, oleq luah takwa nu solah. Jari luah dalem solah, ie aran manusie sempurne. Lamun kanti dalem doang solah, laguq luah lenge, batal nendah. Atau masya Allah, luah solah laguq embus oleq dalem, batal nendah. Ie pun aliful wasal ndeq tebace. Saq wah belajar nahwu jaq cekak. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah. Ndeq kene, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Kenapa? Seolah-olah antara iman dan takwa ndeq naraq lalang. Ndeq kanggo telalang, harus besopoq. Berarti wajib tesolah luah dalem. Luah ni takwa saq gaweq niki. Sembahyang berjamaah, wirid, bedoe, berhizib, silaturahim, seling tanjaq, seling runguq, bantu batur, itu amal zahir, luah oleq. Saq dalem menu iman tenu kita lakukan karena betul-betul iman kepada Allah. Maka luah dalem dengan senu ie solah. Ie saq sempurne. Maka sesungguhnya dalam ayat ini Allah menginginkan kita menjadi orang yang sempurna. Ternyata bau sempurna. Cuma tidak bisa sesempurna Allah. Allah yang maha sempurna. Kita sempurna, sempurna sifat manusia. Ya ukuran manusia. Nabi Muhammad disebut al-insanul kamil, manusia paling sempurna. Banyak pengikut-pengikutnya, hamba Allah yang lain, para alim ulama, orang-orang saleh juga sempurna, tapi sempurna sesuai dengan martabat, derajat, apa, tingkatan masing-masing. Tentu kesempurnaan Allah ndeq naraq kance pade. Kesempurnaan Nabi Muhammad paling tinggi leq antare panjak neneq saq lainne. Karena perintah. Berarti tesuruq siq neneq, lamun ie tulak ojok aku, adeq jauq iman, muq isiq siq takwa, ie poq ie solah, ie poq ie sempurne, enggaq syarat poq keterimaq. Lamun ndeq jauq saq due ni jaq. Nah, ini modal iman takwa, tetapi tidak cukup. Harus kita hiasi iman takwa itu. Gimana? Haqqa tuqat, sifatnya ini. Sifat, care ente bertakwa tesuruq siq Allah Taala, haqqa tuqatih, setetu-tetu takwa, nendeq sekedar miaq-miaqan, nendeq ruen te doang dateng berjamaah, ruen te doang dateng ngaji, ruen te doang dateng, apa naran, lalo nyampean, laguq adeq betul-betul tetu-tetu luah dalem adeq pade. Adeq tetu, tulen-tulen tetu. Kasar ruen te doang nampaq. Wah telalo haji atau wah telalo ngaji, jari tuan guru atau jari ustad, laguq ruen doang. Ruen. Japaq lamun ruen kanyaq jaq. Contoh, tebeng mobil laguq potone doang. Ruen doang tebeng. Ni makanan tepotoan, dia makanan, silahkan nikmati. Ruen doang. Japaq. Laguq penting nendah ruen senu. Nah, ni araq makanan laguq ndeq beruen. Ape seni meren? Perlu nendah ruen, laguq nendeq terpaku isiq ruen. Karena Allah, beruen, ndeq beruen, Maha Tahu Allah Subhanahu wa Taala. Ie poqne sembahyang dateng berjamaah mangkin, beruen tie, selapuq te ndeq naraq jin ni. Ndaraq makhluk halus ni, selapuq beruen ni, belendo, belendo te ni, araq ruen te ni. Nendeq ndeq beruen dah aku, jaq ndeq penting ruen. Anit lo bejumat, awak halus kelalu aku, uni. Awak halus lalo, kembeng kawak. Ie saq ndeq beruen tati nu. Kembeng pe pade lalo saq beruen-ruen. Oh, ndeq cocok ni. Araq jamaah tetenaq bejumat, ya ndeq bejumat makake. Aku Gunung Saq Ijo leq bejumat tu. Gunung Saq Ijo, mbe tu Gunung Saq Ijo? Masya Allah. Mekah leq bejumat. Laguq bale toq momot. Yaq make momot leq bale kan ndeq lalo. Oh, anak ni saq beruen ni, saq lalo saq ndeq beruen. Oh, lamun menu jaq, japaq saq beruen menu jaq. Coba ngeladik coba. Galah. Lamun takut jaq ajak menu. Lueq tendait saq meni. Ye saq terkenal leq Lombok ajaran kebatilan, sempar. Tiang jaq ndeq kebatilan, ndeq kebatinan, kebatilan. Batal jari. Kebatilan, ndeq kebatinan jaq. Lamun saq kebatinan jaq tasawuf taoq neno, ni jaq kebatilan. Ngoneq-ngoneq kebatalan jari. Noh. Saq terkenal leq Bat tiang paran aran tarekat Nungkuliah atau tarekat apa aran no? Tarekat Molahiyah. Ye demen leq molah. Papah tiurane bab fikih, misal bab wudu atau bab istinja apa ongkat, kanak kodeq pe pelajaran tie jauh ni. Kanak kodeq, oh, ni. Padahal ndeqman taoq wudu endah. Ni ndeq ajah saq kanak-kanak kodeq jauh ni, nah. Nah, masya Allah. Araq doang, pengalaman te ngelining ngelamang leq bilang gubuk araq doang dait. Saq menu. Nah, jadi kesimpulannya, ayat ini adalah amrun minhu, ay minallah azza wa jalla, li ibadihil mu'minina bitaqwahu. Perintah dari Allah azza wa jal untuk hambanya. Sebab hambanya didikit li ibadihil mu'minin. Untuk panjak saq beriman doang. Kembeq saq ndeq beriman? Ndeq mungkin dengan, apa naran, bertakwa kecuali beriman. Ndeq mungkin. Ndeq mungkin dengan bertakwa kecuali dia itu adalah orang beriman. Li ibadihil mu'minina bitaqwa. Seolah-olah di Al-Quran itu perintah hanya ini. Wa ka'annahu subhanahu ta'ala qad jama'a fit taqwa jami'al khairatil ajilati wal ajilati. Seolah-olah perintah Allah untuk bertakwa leq ayat niki, ye kumpulan selapuq searan kebaikan, keselamatan, selapuq saq teparan solah, baik mangkin atau eraq leq akhirat. Al-ajilah nane dunia, wal ajilah lemaq akhirat. Seolah-olah Allah Ta'ala kumpulan selapuq searan solah, searan maiq, searan nikmat, searan selamet leq kalimat takwa doang. Taoq. Berarti apapun enten temele irup leq dunia solah, apa mele tejari solah doang tentu. Lamun mele lawang naraq sekeq takwa Allah. Mele solah enaq wah saq mate dait leq alam barzakh, langan araq sekeq takwa Allah. Mele solah pendait lemaq leq jelo kiamat saq menu kesusah te, jalan araq sekeq takwa Allah. Mele te dait ape? Mbe-mbe te mele dait searan selamet leq dunia, alam barzakh, akhirat, enggaq-enggaqan. Langan araq sekeq takwa Allah. Kembeqne? Allah epe segale-gale. Allah piaq gumi pair seni. Lamun mele selamet, ani. Ya poq lamun dengan saq tetu-tetu takwa kepada Allah, mati kepada Allah, dakan tiuran corona biase. Biase. Ndeq saq ideng kejut lalo. Sebab iman mengatakan selapuq nu wah tetakdiran siq Allah Ta'ala. Selapuq nu wah araq dalam catatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun ndeq perlu takut. Laguq nane kebalik, nah. Datu tetu perhatian, jagaq searan protokol kesehatan, laguq separuq lupaq protokol Allah. Ya melupaq. Lamun tetu-tetu oleh atas sampai bawah, Sabang sampai Merauke, tetu-tetu bertakwa ojok Allah Ta'ala dengan Islam, dengan Islam, ndeqne bakat-bakat, selesai. Andene bakat ruen doang. Sebab Rasulullah dalam sebuah hadis mengatakan, "Ajaban li amril mu'mini anna amrahu kullahu la khair." Bengaq kebasen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selapuq perkare saq terjadi ojok dengan saq beriman jaq nuq solah doang. Nuq solah doang. Ajaban li amril mu'mini anna amrahu kullahu la khair. Pakai lamut taukid. Menjadi lamul muzahlaqah namanya. Bengaq, kemaraq ite bengaq kebae lamun dengan beriman jaq, apa-apa terjadi. Leq gumi paer seni, apa-apa terjadi. Nepuk langit seni misal. Geriq jelo seni misal. Lamun tetu dengan beriman jaq, solah doang. Laguq ie telupaq. Gencar di mana-mana operasi, masya Allah, apa naran masker, tapi tidak ada yang gencar operasi salat berjamaah. Tidak ada yang gencar operasi Jumat, operasi salat subuh. Nggak ada. Aneh araq operasi bilang balik, ketok lawang, sembahyang subuh. Nane jaq hampir-hampir bilang pengkolan, tuh dait razia nane. Razia masker, mun ndeq dait, mun ndeq jauq, masya Allah, 250 jadi denda. Lupaq lamun langgar protokol Allah Ta'ala berembe jadi denda. Maka bagi orang mukmin, kalau benar-benar menjaga protokol Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jangan pernah ada risau, khawatir. Mun te mule mate, mau mate ben. Ane lueq te ndeq gawe masker termasuk tiang. Iman mengatakan wah tetakdiran. Lamun tuah wudu, mandi raus, wudu solah besabun, pakaian solah, meto jok masjid. Ya, secara kasar balen neleq lente betemu sekarang. Ndeq te tejaga. Kan ndeq te tejaga, ndeq te teselametan siq Allah Ta'ala. Makanya tiang setuju protokol kesehatan diterapkan, tapi jangan pernah mendahulukan protokol kesehatan daripada protokol Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setuju? Setuju? Protokol Allah segala-galanya. Nah, iya sebenar mangkin terjadi. La ilaha illallah. Apalagi nane, wah jaq vaksin. Sikin lueq. Wah jaq vaksin sikin penoq. Bilang jelo ndeq nitung 1.000 mangkin. Ndeq nitung 1.000, 2.000, hampir kemarin nembus 13.000. Bahkan lebih. Ini semua teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin penyumbangnya adalah dosa kita juga. Dosa kita. Mun dosa dengan kafir jaq wah jelas. Dosa dengan ndeq beriman jaq wah pasti. Ndeq beriman doang bedosa. Ite mungkin endah penyumbang. Dosa ite. Enten saq mungkin ibadah ndeqman tepat lalo. Mungkin masih tebekernak-bekernak saq lain ndeqman jage angen saq nepeng lalo ojok Allah Ta'ala, tetegur. Sebenarnya ini hikmahnya sangat luar biasa. Maka Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz di Yaman, awal-awal corona, berpidato. Di antara makna pidatonya, sekarang dunia dihebohkan oleh corona, sibuk dengan corona. Dia lupa, di belakang corona ada yang lebih dahsyat dari corona. Apa? Nisyanullah, melupakan Allah. Itu lebih parah. Nah, untuk itu, kebaikan seluruhnya ada pada takwa Allah. Tsumma amara ibadahul mu'minina biha. Kemudian Allah perintahkan hambanya yang beriman untuk bertakwa. Untuk apa? Ndeq mungkin diperintah kecuali tatkala kita laksanakan perintah araq upaq tedait. Apa? Liyafuzu wa yazfaru bima ja'alahu fiha minal khairi was salah. Adeq saq mauq. Adeq saq mauq gamaq menjadi orang yang beruntung terhadap apa yang Allah jadikan dalam takwa itu, minal khairi was salah, daripada kebaikan, was sa'adati wal falah, dan kebahagiaan. Ternyata di dalam perintah itu tersimpan di dalamnya tatkala kita kerjakan adalah al khair was salah was sa'adah wal falah. Empat kalimat satu. Al khair was salah sama. As sa'adah wal falah sama. Kebaikan dan kesuksesan. Semuanya ini diperintah oleh Allah hanya satu, rahmatan bi ibadihil mu'minin. Karena Allah sangat sin tunah panjak saq beriman. Ande ndeq tunah, ndeq teperintah siq Neneq. Laguq tetunah. Nih, perintah seniq lamun ne gaweq, nini kesipah ane gaweq. Rahmatan. Rahmat dari Allah. Sebenarnya siapa yang punya keuntungan? Allah yang keuntung apa kita? Ane coba, lamun sembahyang, Neneq untung apa ite? Ite doang sebenarnya. Uni wayan, anden ndeq naraq dengan sembah Allah leq dunie seniq, kire-kire engkah ne jari Allah Taala? Araq ne pegeriq. Araq ne maunin dengan makzulan ne. Kance endah anden selapuq dengan leq gumi paer senin pade ketakwanen. Untung Neneq, araq mun untung. Lamun Allah Taala jaq perintah ente atau balaq ente, sebenarnya itu adalah bentuk kasih sayang Allah. Ie tetunah siq Allah Taala, berarti tetunah siq Neneq ni sebenar. Laguq ite ndeq tao tetunah. Paradik lah. Apa repot lalo leq agama, apa masya Allah, macem. Paradik tepesusah, ndeq tepesusah, ndeq tepesekat. Selapuq ruan perintah ajak Allah Taala ataupun larangan Allah Subhanahu wa Taala, ternyata semuanya itu adalah rahmatan minhu li'ibadihil mu'minin. Kenapa? Wa kana bil mu'minina rahima. Sesungguhnya Allah terhadap orang yang mukmin, ia sangat-sangat siq penunah. Mudah-mudahan tunah. Amin. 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 Allahumma ja'alna min ibadikal mu'minin. Allahumma arhamna bi an taj'alana minan ibadikal mu'minin. Ya Allah, mudah-mudahan selapuqan jari panjak saq tetunah. Lamun tuah jari panjak saq tetunah, apa ite takut? Aneh. Apa ndeq tetakut kire-kire? Takut temiskin? Takut ndaraq kepeng? Takut ndaraq isiq kelor? Ndeq perlu takut. Takut ndeq bedoe gaji? Takut ndeq bedoe pangkat? Sebenarne jaq tenu. Lamun te ndeq tetunah, sebab jari malapetaka doang. Ternyate lamun te mele tetunah jaq enggaq-enggaq langan. Taqwallah. Maka Al-Imamul Haddad mengatakan, "Wattaqwa wasiyatullahi rabbil alamin lil awwalina wal akhirin." Maka takwa ini adalah wasiat Allah. Ie pemajaran Neneq, basen ite. Ojok sai? Lil awwalina wal akhirin, untuk dengan saq laeq awal-awal kance nane saq akhir-akhir. Oleh laeq sampe lemaq, sampe piran-piran, enggaq-enggaq pemajaran Neneq pacu ke. Taat ke. Mbe jaq ruan perintah gaweq, mbe ruan pembalaqan. Ndeq gaweq, selesai ie, enten berwasiat Neneq, enten majar. Asekiq pemajaran. Ndeq mungkin Allah Taala ican tewasiat kecuali karena Allah sangat siq entunah maraq enten ite saq berwasiat ojok anak jari. Contoh, guru besar kita Maulana Syekh punya wasiat renungan masa, siq entunah. Ada saq minger menge jari murid, kebasen seolah-olah menu. Ni bedoe wasiat, kaji, telaah. Wasiat. Ite lamun bewasiat ojok anak jari tunah tekewah. Allah juga ternyata berwasiat. Wattaqwa wasiyatullah rabbil alamin lil awwalina wal akhirin. Qala Allah Ta'ala, "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah." Sesungguhnya firman Allah mengatakan, "Kami telah berwasiat kepada semua orang yang telah diturunkan kitab kepadanya, orang-orang sebelum kalian, oleh zaman Nabi Adam." Rahasianya ternyata di zaman Nabi Adam juga ada Allah turunkan kitab, cuma berbentuk lembaran-lembaran. Semua para nabi dan rasul itu semuanya sudah diberikan tuntunan, pegangan. Itu kitab. tulisan-tulisan, catatan-catatan. Dan yang paling sempurna adalah Al-Quran. Dan paling lama turunnya, paling sempurna juga, paling besar juga. Gitu. Jadi ternyata sama wasiat Allah untuk orang terdahulu dengan orang sekarang. "Walaqad wassaynal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum." Dan kalian juga. "Wa iyyakum." Apa wasiatnya? Hanya satu. "Anittaqullah." Untuk benar-benar bertakwa kepada Allah. "Fama min khairin ajil wala ajil, zahir wala batin, illa taqwa sabilun musilun ilaihi wa wasilatun mubalighatun lahu." Maka tidak ada pun kebaikan dunia dan akhirat, baik nampak atau tidak nampak, seluruh kebaikan, sengitan ndeq sengitan, dunia akhirat, beleq kodeq, illa taqwa sabilun musilun ilaih, kecuali langan teboyaq araq sekeq takwa. Wasilatun mubalighatun lahu, saq tao sampeang tojok kebaikan niki hanya satu, takwa. Jadi mbe-mbe tu boyaq kesolahan, kebaikan, beleq, engkode, dunia akhirat, sengitan ndeq sengitan, irap ndeq irap, sadar ndeq sadar, enggaq-enggaqan adalah at-taqwa sabilun musilun ilaihi wa mubalighatun lahu. Takwa doang bau sampeang. Apa meleq leq dunia ni? Sembah Neneq selesai. Mele ne sugih, bacun tesembah. Lah ite tetep te berjamaah, tetep te milu bedoe, miskin de doang, kanteq nu doe karaq doang leq angen. Leq angen jok Neneq. Demen bedoe, "Ya Ghani, ya Ghani." Ndeq irap Allah hadir dalam diri laguq doe karaq, bareng teriq semiliar, bareng teriq, teriq. Kepeng leq angen, tujuan kepeng. Jari lamun tepikir-pikir jaq, apa-apa meleq sebenar. Apa-apa meleq leq dunia ni, enggaq-enggaq langan teboyaq ai. At-taqwa. Sehingga ada seorang guru bernasihat kepada tiang, apa yang kamu rencanakan, apa yang kamu inginkan, apa-apa meleq, coba boyaq langan sembahyang. Dalam sujud kepada Allah. Apa-apa meleq. Sampai goloh-goloh ande jok tiang, mele ne merariq empat sembahyang langan. Ndeq nah silih senine. Oh, kurang tentu boyaq. Masya Allah. Sebalik, "Wa ma min syarrin ajil wala ajil, zahir wala batin, illa wat taqwa hirzun harisun wa hisnun hasinun lissalamati minhu wan najat min dararih." Kance ndeq naraq bae barang lenge, ndeq naraq bae kelengean, dunia akhirat, beleq kodeq, sengitan ndeq sengitan, kecuali adeq sabo tejagaqan, takwa jari jagaq. Hanya takwa yang menjadi hirzun hariz wa hisnun hasin. Enggaq jari benteng. Apapun yang namanya kejelekan, jadi bentengnya adalah takwa. Berarti takwa ini di samping membersihkan hati kita, jiwa kita, iman kita, juga menjadi benteng. Adeq saq ndeq terkontaminasi oleh saq lenge-lenge. Ya pun lamun dengan wah sampai a'la taqwa, menjadi orang yang al-atqa, orang-orang yang paling bertakwa, orang yang sudah mampu bertakwa kepada Allah, maka apapun kejelekan dari luar enggak akan masuk kepadanya. Karena wah tejaga. Ya pun lamun tekanti masih sembahyang, Allahu Akbar, masih demen berjamaah, laguq ini digawe salah, ndeq man takwa, ndeq man tejaga. Jadi lamun tuah tetu-tetu sampai kepada takwa Allah jaq, maka yang di dalam akan baik dan barang lenge saq tame ndeq tao. Betul-betul dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Luah dalem dan tejaga siq Allah Subhanahu wa Taala. Maka inilah yang menjadi visi misi kita sebenarnya. Napi juaq ruan perintah Allah Taala, hanya satu kata, bismillah. Saya akan kerjakan karena perintah Allah. Karena perintah Allah. Apapun itu, saya tidak berani lakukan karena larangan Allah. Kalau benar-benar sudah lillah dalam mengerjakan perintah, lillah menjauhi larangan, maka sesungguhnya kesempurnaan takwa sudah ada. Sudah ada. Iya no tebareng pikiran niki. Tebareng-bareng pikir, renungi, dan betul-betul mengamalkannya. Sebab enggaq-enggaq ndeq langan, ndeq naraq langan lainah. Ndeq naraq langan lainah. Boyaq langan lainah ndeq araq. Hanya takwa Allah saja. Yang rumusnya ada dua, imtithalu awamirihi wajtinabu nawahi. Perintahnya dikerjakan, larangannya ditinggalkan. Selesai. Dan benar kita lakukan, cuma tinggal bagaimana mengolah diri supaya betul-betul kita sampai kepada haqqa tuqatih. Seandainya kena, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah," titik, gampang itu. Ande de tu engkah jaq molah tuah no. Molah. Laguq ie tu ajin, haqqa tuqatih. Inilah yang membedakan orang mukmin dengan yang tidak mukmin. Lueq dengan solah nggih. Dengan bali lueq solah ya. Dengan luar Islam lueq solah ya. Lueq. Nah. Kirim kepeng ojok Indonesia, masya Allah, ni sipian dengan WC, ni sipian dengan rurung, ni sipian dengan bale saq kumuh-kumuh. Terkadang bantuan itu dari non muslim. Solah. Laguq solah doang secara dunia, rua, zahir, ndaraq takwa, ndaraq iman takwa. Ya, pok tiang mikir, renung-renungi. Kenapa NW itu ciri khasnya atau pondasinya, jargonnya kemana-mana, iman takwa, iman takwa. Ternyata Maulana Syekh itu sangat luar biasa kasyaf. Pengetahuannya sangat luar biasa tinggi. Sudah sampai itu yang disebut dengan nama Asy-Syekhul Musil. Guru yang mampu menyampaikan muridnya kepada Allah, bukan gurunya saja yang sampai, tapi muridnya juga. Oh, ternyata Maulana Syekh itu sangat luar biasa. Iman takwa, dikit-dikit iman takwa, iman takwa. Pokoknya NW, pokok NW, iman dan takwa. Ndeq kuah ndait di luar negeri atau di mana jargon yang mengatakan iman takwa. Ndak. Maka kita beruntung, alhamdulillah, punya guru yang sangat luar biasa, betul-betul menyampaikan kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini jangan kita sia-siakan. Jangan pernah kita sia-siakan iman takwa. Jadi seolah-olah keinginan Maulana hanya satu. Ndeq naku doang harus sampai. Laguq side pade saq jari murid endah adeq saq sampai. Masya Allah. Nah, niki luar biasanya. Dan selanjutnya nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan, Al-Imamul Haddad akan mengutip apa yang akan diperoleh oleh orang-orang yang betul-betul bertakwa kepada Allah, yang disebut dengan nama karamatul muttaqin. Keramat-keramat dengan bertakwa. Keramat ndeq no arti nengkele, peti, ber-ber telang, ndeq. Keramat artinya kemuliaan. Miraring tuan guru ndeq tao telang, wah, ndeq keramat dia. Ndeq. Ndeq dengan nengkelep doang keramat, tu selaq be nengkelep. Nah. Telang, lueq dengan kafir bere-bere tao telang. Apa itu keramat? Belum tentu. Nah. Mana keramat yang benar-benar karamah akan dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat penjelasan Al-Imamul Haddad, ayat-ayat tentang karamatul muttaqin wa hurumatih. Keramat-keramat orang bertakwa dan kemuliaan-kemuliaannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nanti kita lanjutkan. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ada yang mau ditanyakan tentang pembahasan tadi, silahkan. Jelas nggih? Karing tegawe doang niki. Mun tebengaq doang jaq, ndeq niki. Mamaq doang. Oh. Gawe sebenar intine. Karing tegawe doang. Nah, kenyiken saq gawe ini tuh perlu saling nasihat. Berembe ntan. Sebab selapuq tegawe laguq kualitas beda-beda. Nah, beda-beda kualitas kan tegawe. Lamun bengaq doang ya apa? Ada pertanyaan? Monggo. Waalaikumsalam. Salawat napi aran? Azimiyah. Terus? Ah, nggih. Guru IJ. Nah, kemudian yang kedua, apa yang salah dengan masyarakat Indonesia, musibah bertubi-tubi terus-menerus tanpa henti? Nggih. Kayak saya, terutama tahun 2021 ini, sangat-sangat mengerikan musibah. Terima kasih. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama, masalah salawat Al-Azimiyah dari Guru Sekumpul, Guru Zaini Abdul Ghani, Martapura, Kalimantan Selatan. Saya alhamdulillah sering berziarah ke makam beliau di Martapura. Yang beliau dapatkan dari YouTube. Nah, jadi syekhnya syekh YouTube. Apa boleh diamalkan? Apapun bentuk salawat yang kita peroleh dari kitab-kitab, atau mungkin dari teman, atau mungkin dari kita dengar dari sahabat, atau lewat media TV dan sebagainya, termasuk Google, YouTube dan sebagainya. Pada dasarnya salawat itu semuanya boleh diamalkan. Boleh diamalkan. Kalau kepingin salawat itu lebih lagi, maka paling baik caranya adalah menerima ijazahnya langsung. Nah, itu paling bagus. Sudah meninggal, cari ada keturunan murid-muridnya. Itulah yang disebut dengan nama sanad. Namanya itu. Sanad, supaya nyambung. Sanad itu. Namun dari segi mengamalkan boleh, karena perintah Allah mengatakan, "Sallu alaihi wa sallimu taslima." Berselawatlah kalian, tidak mengatakan berselawatlah selawat malaikat saja, selawat si A saja, selawat ini saja, tidak. Sallu, umum. Boleh mengamalkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu baik, walaupun lewat YouTube. Gitu. Lewat Google. Berarti menggunakan alat, kecanggihan alat ini yang positif-positif saja ketimbang mengamalkan amalan yang lain. Oh, kurang gawe itu. Bagus itu, tidak apa-apa. Itu. Namun paling baik dengan cara kita langsung menerima sanadnya. Tidak hanya dari segi langsung dari yang mengarang, boleh dari muridnya. Sebab kita nggak ketemu, gimana mau ketemu orang udah meninggal dunia? Sama dengan selawat amalan Syekh Abdul Qadir Jailani. Terima dari mana? Ya murid-muridnya. Ada tarekat Al-Qadiriyah. Terima dari sana, boleh. Nuh. Atau misalnya mau menerima salatun Nahdlatain sementara Maulana Syekh sudah meninggal dunia. Kita nggak pernah ketemu, ya udah dari guru, dari murid-muridnya atau dari keturunannya siapa. Terima ijazahnya. Paling afdol dari segi afdaliyah. Yang kedua, kenapa ini dunia bertubi-tubi? Ini kita kena musibah itu dan ini. Adeq pade ketaon wikan. Tetu-tetu kita ini sudah di ujung tanduk. Dunia ni toaq laloq. Coba ni secara bodoh ntan temikir nggih. Lueq napa ndeq bande nah Lombok ni kena. Tanaq Lombok ni lueq napa ndeq bande. Dengan ngecor kanyan nah ni. Wah jari lamun tepikir-pikir Lombok ni wah jekeh wah. Kabar. Secara kasar mun te mikir, masya Allah, pire pembangunan leq dunia seni. Hutan dibabat demi berdirinya gedung-gedung. Nu kan? Bahkan laut ditimbun supaya, masya Allah, di sana bangunan-bangunan, masya Allah, pencakar langit. Wah lelah dunia ni tegawe jauq siq manusia, cocok ni side sae Tuhan. Secara kasat mata ente temikir, wah toaq. Ane coba sein toaq tin, coba suruq jauq sekinta. Demen ndeq bukasaq romboq ane malik setengah. Artinya secara zahir kasat mata, memang kita sudah di akhir. Dunia sudah sangat tua, wajar ne batuk, wajar ne wah sakit tekeng, wah ndeq keruan tadah, toaq laloq, eti kiamat. Maka sementara perilaku manusia juga pun tidak berubah, bahkan semakin dahsyat. Orang tua digugat sama anaknya banyak. Orang tua dibunuh sama anaknya ada. Anak dibunuh oleh orang tuanya banyak. Bahkan lebih miris lagi, anak mencabuli, apa nama, ayah mencabuli anaknya sehingga punya anak, punya anak dari anaknya. Sini neneq saq kuase. Seperti pelajaran tadi, "Wa ma min syarrin ajil wa la ajil, zahir wal batin, illa wa taqwa hirzun haris." Wah, ndeq naraq jagaq, ndeq naraq benteng Tuhan. Selapuq musibah apapun yang terjadi, karena kita sudah keluar dari benteng. Saq aran sugul oleh benteng, wah, malapetaka, wah, lueq. Siap-siap. Jari ite wah manusia ne penyebab ne endah. Ite wah jari penyebab. Ane coba, waktu sembahyang magrib baruq kire-kire araq ndeq sembahyang? Ile sang penoq. Waktu dengan nyongkolan. Pire kelueq ndeq sembahyang? Kembe ndeq bejumat oneq mekake? Anu, ndeq naraq jagaq pengkelaq. Maksud bagus, roah. En satu dengan en bersedekah, gorok sampi, laguq ndeq em sembahyang. Tetu manusia cemoh laguq Allah Ta'ala menggah. Lueq laloq penyebab niki lamun tepikir-pikir niki. Maka untuk kembali hanya satu, ar-ruju' ilallah. Habib Umar sering pidato, ar-ruju' ilallah, al-inabah ilallah, at-taubah ilallah. Hanya satu jalannya, kembali kepada jalan Allah. Hanya itu, kembali kepada Allah baru. Makanya nanti setelah dunia ini kembali kepada Allah secara totalitas di zaman Imam Mahdi, dunia ini menjadi sangat luar biasa makmur. Saking makmurnya, dengan rase lain ponggoq zekat ndeq naraq terimaq, sugih kanyang. Lamun nane sein ponggoq zekat. Ndaraq, bahkan ponggoq gen ndeq nebeng dengah. Tebuk, oke. Kenapa di zaman Imam Mahdi nanti kembali makmur? Karena semua orang ar-ruju' ilallah, ndak ada orang kafir, semua beriman. Karena Dajjal mati, pengikutnya semua mati, yang ada Imam Mahdi dengan Nabi Isa alaihissalam. Yang menurut riwayat ada yang mengatakan hanya berjalan 40 tahun. Itu njaq, masya Allah, luar biasa. Kenapa? Karena mereka kembali kepada Allah semuanya. Sekarang kalau kita mampu kembali semuanya kepada Allah, yakin ndak akan ada gempa, ndak akan ada banjir, ndak akan ada gunung meletus, ndak ada corona. Tapi sayang, kiai, tuan guru, ustaz suruh kembali ke masjid, kembali kepada Allah. Dia lewat YouTube kita nonton. Itu ustaz, masya Allah, banyak sekali. Syekh Ali Jaber mengajak demikian almarhum tersebut. Tuan guru, masya Allah, siapa namanya lagi itu? Yang terkenal di TV. Ustaz Abdul Somad juga begitu seruannya. Yusuf Mansur juga begitu. Yang sekarang lagi tenar juga Dasat Latif itu juga. Tapi apa semuanya kembali? Aji masalah. Sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau melihat penduduk dunia ini jauh lebih banyak yang berbuat maksiat daripada yang berdosa, sudah, malapetaka itu umum. Idza nazalal bala'u amma. Kalau malapetaka Allah turunkan umum, merata, pacu ndeq pacu bakal. Ah, berembe tenda menu, ada pacu doang, ande bakat alu, pokok pacu. Ane, bau ne adang gunung meletus, bau ne adang banjir, ndeq tao adang. Laguq berembe tentaq tepacu wahane, alur wahane. Secara kasar, kedoq-doq neneq, berembe taq atur dunia wahane bukan kujak pacu. Ketenaq dengan pacu. Ai, mai bismillah. Mukah pacu, ketenaq dengan pacu, terus kebakat jaq. Alhamdulillah. Lain tadah telemaq. Kenapa? An-nas yub'atsuna ala qadri niyatihim. Lemaq tebangkitan segerah dengan sendeq pacu tekance. Atau jaq, iya no tefilter, ndeq bina maranten eler, nah. Keruan lain etaq-etaq, keruan lain nekut, keruan lain beras. Mele jari etaq-etaq, mele jari ikut, atau mele jari beras. Amun jari, amun beras, mahal, tetunahan. Etaq-etaq, umaq manuk tie. Ekut, ya impan jaran. Ampe mele tejari kari ite. Jadi, kita jangan pernah heran. Saking herannya sehingga kita tidak menjadi, amun ndeq tepacu jari. Jangan pernah heran kepada apa yang terjadi di muka bumi ini. Heranlah kenapa orang begitu ditegur oleh Allah malah ndeq keruan tadah semakin merajalela. Contoh sekiq doang. Lamun cerminan kehidupan dengan bajang. Lalo jok Mataram atau jok pante, dakaq menuntang gempa tsunami, jaman doang sugul, ndeq cara beselana endah. Jaman doang, besengkang nine mame, ih. Tetegur nenu, laguq ndeq mati. Ni jauh gedek lalo nah neneq jai. Wah, ketegur ndeq, karing lonyet Tuhan. Nah, niki. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Mari kita di pihak orang yang bertakwa saja. Beriman dan bertakwa, berusaha menjaga diri, keluarga, sahabat handai tolan. Mari kita di pihak orang-orang yang akan dikasih sayangi oleh Allah, yaitu ibadihil mu'minin, hambanya yang beriman saja, bertakwa saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang terjadi di muka bumi ini, sudah kembalikan kepada Allah. Semuanya kehendak Allah. Kita amalkan kalimat yang mengatakan, "Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula." Pegang kalimat tiga kata ini, selesai sudah masalah. Karing tesolah dunia, tesolah akhirat, tesolah insyaallah dalam datang, sampai datang surga. Mesti juaq. Sekiq muq tantih, giliran te tejauq ojok kubur doang. Piran mele, ya, serah. Mele juluan, monggo. Ayo, em sugih, em mate, em miskin, em mate, em sembahyang, em mate, ndeq em sembahyang, em mate. Em pacu mate, ndeq pacu mate, pilih bente mele mate. Mele ndeq pacu kedoaq. Mele. Mele pacu, alhamdulillah, side umaq. Mele tiang nginem, alhamdulillah, ndeq mele, ndeq, wah. Bebas niki kan. Laguq lamun te ndeq, ndeq, wah. Mun te nginem, nginem, masa ini siliq. Semua punya resiko. Semua punya akibat. Mele ngaji, akibat lemaq, alhamdulillah, iye, ran pahala saq laeq tebicaraq nu. Wih, di gama inaq. Ndeq mele ngaji, lemaq le kading kemilu. Kembe pokok ndeq milu. Semua punya resiko. Nah, iye no tepilih mangkin. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam bissawab. Al-Fatihah.